Ekipa konjunta asegura tan sidadaun Indonézia na'in-tolu envolve iha krime scam call center iha área Colmera. Iha sesta ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, hamutuk ho Servisu Migrasaun Timor-Leste, detein tan sidadaun xinés na'in-tolu no halo apreensaun ba evidénsia sira ne'ebé suspeitu sira utiliza iha atividade skimming call center iha área Colmera. Operasaun detensaun ne'e realiza nu'udar kontinuidade husi investigasaun no esforsu konjuntu entre autoridade kompetente sira atu kombate krime organizadu transnasionál, liuliu fraude online, ne'ebé bele ameasa seguransa, estabilidade no sistema finanseiru iha Timor-Leste. Iha operasaun ne'e ekipa konjunta detein sidadaun xinés na'in-tolu iha momentu ne'ebé sira hala'o hela atividade online suspeita liga ho scam call center. Nune'e iha detensaun ne'e autoridade sira halo mós apreensaun ba evidénsia sira hanesan komputadór, laptop no telemóvel sira no aparellu rede internet Starlink ida ne'ebé agora daudaun tama ona iha prosesu investigasaun. Aleinde ne'e, Komandu PNTL mós apela ba komunidade atu kontinua fó informasaun ba autoridade sira bainhira hetan identifikasaun kona-ba atividade suspeita sira tanba kooperasaun husi públiku importante tebes atu prevene no kombate krime iha nasaun. Iha kuarta foin lalais ne'e mós, Konsellu Ministru aprova ona projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Agio Pereira, ne'ebé determina kanselamentu lisensas ne'ebé fó ba operasaun jogus no apostas online. Objetivu husi esbosu lei ida-ne'e mak atu fó autorizasaun lejizlativa ba governu hodi aprova pakote lejizlativu integradu ida kona-ba siberseguransa, ne'ebé inklui estratéjia nasionál siberseguransa, rejime jurídiku ba seguransa siberespasu nasionál, rejime ba servisu dijitál sira, no mós enkuadramentu penál no prosesuál penál ne'ebé aplikavel ba krime sira ne'ebé komete iha ambiente dijitál, inklui regra sira ne'ebé relasiona ho rekolla prova eletrónika. Projetu proposta lei ne'e bele hametin kooperasaun internasionál, kria rejime protesaun ida ba denunsiante sira, liuliu kona-ba seguransa ba labarik sira ne'ebé asesu online, no mós estabelese arkitetura nasionál ida ba governasaun, monitorizasaun, resposta no koordenasaun iha asuntu sira siberseguransa nian. Ekipa kobertura, GMN.